Georgi Bemkata od selo Litakovo po slučaj 50-godišnja mu roždenden. За нашата сила, за човека който винаги бе до нас в добро и лошо. За нашата сила, за Георги Джамбаз од село Литаково, за најдобрија джамбаз. За тате Георги който од малка ве одгледа, најлошите дни до мен си бил единствен ти тате. 50 години адиве ту кереа дадебе, о Девел те del ту састибе, те хилјадинес аменге. 50 години адиве ту кереа дадебе, о Девел те del ту састибе, те хилјадинес аменге. Робос ту сијан, даде, робос ачилан, ко цело живото аменге динџан. Робо ту сијан, даде, робос ачилан, ко цело живото аменге динџан. Пазине лес, Девла, леске ка џав жртва. Даде, ту сијан мо думо, а ме ка овав то пико. Пазине лес, Девла, леске ка џав жртва. Даде, ту сијан мо думо, а ме ка овав то пико. Глорија и Бобката за башта им Георги, много те обичаме. Искаме да си винаги до нас. 50 години адиве ту кереа, даде Георги бе, о Девел те del ту састибе, те хилјадинес аменге. 50 години адиве ту кереа, даде Георги бе, о Девел те del ту састибе, те хилјадинес аменге. Робо ту сијан, даде, робос ачилан, ко цело живото аменге динџан. Робо ту сијан, даде, робос ачилан, ко цело живото аменге динџан. Пазине лес, Девла, леске ка џав жртва. Даде, ту сијан мо думо, а ме ка овав то пико. Пазине лес, Девла, леске ка џав жртва. Даде, ту сијан мо думо, а ме ка овав то пико. Робо ту сијан, даде, робос ачилан, ко цело живото аменге динџан. Робо ту сијан, даде, робос ачилан, ко цело живото аменге динџан. Пазине лес, Девла, леске ка џав жртва. Даде, ту сијан мо думо, а ме ка овав то пико.